ternyata tidak semua batuk disebabkan karena masalah dari paru-paru. Ternyata ada batuk yang bisa disebabkan karena flu, lendirnya mengalir ke hidung dan turun ke tenggorokan jadi batuk. Ada yang batuk karena asam lambung, jadi dari pintu atas esofagus lendirnya lompat ke daerah pita suara itu menjadi buat batuk. Dan ada juga batuk dari jantung. Pada saat jantung berbeban berat, itu tekanannya akan membuat paru-paru berlendir. Jadi batuk juga, padahal bukan induknya dari paru-paru, tapi induknya dari jantung. Jadi itu adalah hal-hal lain yang bisa buat batuk, padahal belum tentu dari paru-paru. Jadi kalau ada batuk, boleh dipertimbangkan hal-hal yang tadi. Sebenarnya masih banyak lagi, tapi yang saya sebutkan itu adalah salah satu yang cukup populer. Semoga membantu. Terima kasih dan sehat selalu.